Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˍ hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ August pa 31 nyi, shinˉ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 24. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 24. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw hui lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Co ha awˬ g'aˇ uiˍ piˇ-oˆ. Shaˍ hteˇ lonˉ Bill Gates tanˇ ve luˬ ve te jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ shu htaꞈ tanˇ piˇ ga piˇ taˍ ve chi dollar 100 billion awˬ hk'oˆ lo cawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, cawˬ taˍ sheˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ maˇ suh sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, 99% leh 99 ရာခိုင်နှုန်း hk'a peu-eˬ yawˇ tanˇ piˇ taˉ tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ shinˉ 1% ceh tiˉ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o, yawˇ mawˇ jeˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi taw taw shu htaꞈ tanˇ piˇ g'a ve pa taw, Bill Gates chi bon hk'awꞈ shiˉ hk'awꞈ lo ha lehˬ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve laˇ k'oˆ ve chi na nyi hkawˇ cawˬ la ve, G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ kaꞈ yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ lehˬ bon liˇ shiˉ liˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw maˇ heˆ. K'oˆ gaˇ ve awˬ bon yehˬ taˆ ve, bon hkawˇ na ve, bon lawˬ leh bon kanˉ awˬ hk'aw lo teh taˍ laˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ tiˉ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma te le, yawˇ lehˬ bon liˇ shiˉ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ te ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh te gaˇ ve, oˇ ve htaꞈ yawˇ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ bon yehˬ taˆ ve, bon lawˬ ve, shinˉ nyi g'a ce ka ve, chi hk'e oˇ hk'e ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'aꞈ te ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te biˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ le k'o, chi ve lehˬ, co ha ve awˬ g'aˇ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve, ngaˬ hui bon yehˬ k'ai ve, bon lawˬ tuˬ ve cawˬ taˍ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ te leh, co ha awˬ g'aˇ maˇ cawehˬ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon yehˬ kaꞈ k'ai ve, bon kaꞈ lawˬ ve, bon kanˉ kaꞈ te ve hk'a shuˍ, bon hkawˇ kaꞈ g'a kaˇ leh, co ha kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo co ha awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ hk'aw leh, yawˇ hui Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ chaw Geˍraˍzeˍ hk'aw hk'oˆ lo bon lawˬ ve k'oˆ ve naˉ, oˇ ve chaw Moˉseˍ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, Yawˇshuˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, Geˍraˍzeˍ hk'aw hpawˇ lo chehˇ leh, Giˉlaˍgaˍ hk'aw hpawˇ lo hkeu piˇ ve k'oˆ ve hk'e ve tawˇ hkawˇ yehˇ taˍ ve cawˬ ve pa taw, Geˍraˍzeˍ hk'aw hk'oˆ lehˬ, awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui kuiˬ hpehꞈ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chi Yuˇdaꞈ chaw ve oˉ k'oˍ pui kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, oˉ k'oˍ pui kuiˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lo k'ai k'o, g'a ca tuˉ tanˇ ve, ca tuˉ tanˇ piˇ-a htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, bon yehˬ lo k'ai leh tuˉ tanˇ ve kanˉ htaꞈ te htaˇ, ce ka ve laiˉ ceuˬ ve htaꞈ ce ka g'a htaˇ, bon liˇ shiˉ hk'aˇ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, ca taw Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi bon liˇ shiˉ hk'aˇ hk'aw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hehnˇ jaˇ ve, shinˉ nyi teˇ nyi k'o, daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve k'oˆ ve leh, nawˬ maˇ g'a te tuˬ ve kanˉ laiˉ ceuˬ tawˍ ve, laiˉ ceuˬ awˬ liˇ teh ve, awˬ liˇ teh ve teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a ve chaw a shu ceh tiˉ k'awꞈ cawˬ le k'o, Hpaˍriˍsehˇ ceh tiˉ k'awꞈ cawˬ ve. Chi Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chi bon hoˉ bon naˬ hpehꞈ leh chaw daꞈ chaw kehˬ tehꞈ shawˍ k'ai htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu te maˇ g'a ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ, bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, venˇbaˆ yaˇ ca hpehꞈ k'ai ve. Chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha chi awˬ ha hpehꞈ ve, yaˇ pa taw nawˬ hui bon liˇ shiˉ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui g'a k'o, nyi ma leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aˇ shehˆ hk'aˇ pehˍ ve hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw mawˬ maˇ g'a, yuˬ maˇ g'a le. Mvuhˇ haw hk'e le yoˬ naˉ, maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, maˇ yehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Hk'a mawˬ maˇ g'a, yuˬ maˇ g'a. Maˇ mawˬ g'a maˇ yuˬ g'a pa taw maˇ cawˬ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ cawˬ ve mehˆ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve. Ponˬ laˬ ve chi teˇ shiˉ, shiˉ peuˬ teˇ nyi bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Maˇ mawˬ g'a k'aꞈ cawˬ ve, oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le, haꞈ pehnˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, yonˍ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, leh hteˇ ve cawˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve lehˬ haꞈ pehnˇ ve yoˬ. Bon liˇ shiˉ liˇ, bon liˇ shiˉ hk'aˇ hk'aˬ ma ce ka leh hk'aˬ ma g'aꞈ te g'a kaꞈ nawˬ haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, nawˬ bon liˇ a ceh te chehˇ ve nawˬ co ha awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Bon liˇ shiˉ liˇ hk'aˬ ma ce ka g'a leh bon yehˬ hk'aˬ ma k'ai, bon hk'aˬ ma lawˬ caꞈ kaꞈ lawˬ caꞈ, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o hteˇ cawˇ hk'eun hawˬ ve, justice tehꞈ k'oˆ ve, တရားမျှတမှု hteˇ cawˇ hk'eun hawˬ ve maˇ cawˬ. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o shu hk'oˆ k'oˍ tawˆ ve, shu hk'oˆ nyiˉ ve baˆ ve cawˬ k'o, nawˬ bon liˇ htaꞈ te chehˇ ve nawˬ co ha awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Nawˬ bon yehˬ k'ai leh bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ nawˬ te chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ, nawˬ shu hk'oˆ venˇbaˆ taˍ ve, nawˬ shu hk'oˆ lo nyi venˇbaˆ taˍ piˇ leh shu a venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve k'o, nawˬ bon yehˬ hk'aw ceh mui leh bon liˇ ceh te chehˇ ve, nawˬ hk'aw lo, oˇ ve, nawˬ hk'aw lo co ha awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ peu k'oˆ gaˇ ve naˉ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu chehˇ ve k'oˆ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chaw, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Cawˇ G'uiˬsha leh awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo, yonˍ ve awˬ hk'aw lo, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ hteˇ cawˇ hk'eun hawˬ ve awˬ hk'aw lo, shu htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve oˇ ve lehˬ, awˬ ha hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, oˇ ve lehˬ teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve co ha ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te sheˍ le. Bon yehˬ tiˉ k'o mui a ve yoˬ. Bon g'a lawˬ chehˇ ve yoˬ. Bon g'a maˍ chehˇ ve yoˬ. Bon kanˉ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Bon hk'aw kaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve, venˇbaˆ taˍ chehˇ ve, shu htaꞈ caˇ chehˇ ve, nyi bawˬ chehˇ ve cawˬ k'o, chaw nawˬ awˬ hoꞈ awˬ ha ceh te guiˇ a ve, nawˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui k'o, nyi ma taˍ hk'aˇ chi hk'e ve maˇ g'a cawˬ. K'o G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw awˬ ti chehˇ kuiˬ awˬ ti aꞈ maˇ cawˬ mehˍ. Nyi ma awˬ hk'aw nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui htaˇ hehꞈ, nawˬ co ha kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve hk'e G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Co ha awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ loˍ ve nyi ma teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ ha ceh te leh awˬ hk'aw hpawˇ maˇ daꞈ ve k'o, chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw chaw tuˍ hpfuh tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ deˇ taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 23 ka naˉ 27 leh 28 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, nawˬ hui chaw tuˍ hpfuh hk'e yoˬ k'oˆ ve awˬ htaꞈ hpawˇ k'o, htuˇ shehˍ ve pa taw hpfuhˇ daꞈ je te ve awˬ hk'aw k'o awˬ kuiˉ awˬ behˬ k'oˆ ve naˉ, neˇ maˇ laˇ awˬ hkawˇ k'o aˉ naˆ k'aꞈ shiˍ k'oˆ ve awˬ htaꞈ k'o, awˬ htaꞈ k'o mehˬ ngaw ngaw caˇ mehˬ ngaw ngaw te kaꞈ yaꞈ hk'aˇ shaˉ hkoˇ piˇ k'o awˬ hk'aw le, awˬ shehˍ ma cawˬ ve, hpfuhˇ shehˍ ma cawˬ ve maˇ daꞈ maˇ chiˆ hk'a biˇ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui ve bon liˇ shiˉ liˇ teˇ hpaˍ chi aˉ naˆ k'aꞈ shiˍ hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'o nawˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ ha ceh taˇ te mehˍ k'oˆ ve, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ bon lawˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chaw caˇ tuˬ ce g'a ve teˇ shiˉ hk'aˬ nyiˇ caˇ tuˬ ce ve, tanˇ ve luˬ ve k'oˆ k'o le, g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw hk'a gaˬ tanˇ ve luˬ ve g'aꞈ te g'a ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ daꞈ ve dawˇ ve, oˇ ve yawˇ te chehˇ ve chaw oˉ k'oˍ pui chehˇ mehˆ. Bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ k'o, aˬ htoꞈ ma nyi ma awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui ve, oˇ ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve, venˇbaˆ cawˬ ve, G'uiˬsha awˬ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ la k'oˆ leh lawˬ hkawˇ chehˇ ve. Chi pa taw a shu le, a shu bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha na yuˬ le k'oˆ k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ ve htaꞈ te ve, bon liˇ htaꞈ te biˇ ve chaw aꞈ kehˉ nyi ma hk'aw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ ve k'oˆ ve. Chi G'uiˬsha chi awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ awˬ ha daꞈ ve htaꞈ hkuiˉ puiˍ maˇ te pa taw, ngaˬ hui bon liˇ shiˉ liˇ chi awˬ htaꞈ hpawˇ ceh tiˉ maˇ g'a hpehꞈ leh, awˬ hk'aw hpawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ biˇ a ve hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ leh awˬ htaꞈ hpawˇ te leh awˬ hk'aw k'o maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ peh daꞈ ve, nyi daꞈ ga daꞈ ve, maˇ cawˬ hk'a dehꞈ peu daꞈ ve, cawˬ maˇ jaˇ ve k'o, oˇ chi aˉ naˆ k'aꞈ shiˍ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ nyi k'o bon yehˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaꞈ awˬ hk'aw k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ k'o, chi ve awˬ hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ hpehꞈ tuˬ ve le. Chi pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ htaꞈ hpawˇ aꞈ nyi ve maˇ heˆ ve awˬ lawn awˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aw g'a mawˬ ve chi a, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ 16 ka naˉ 7 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ aꞈ maˇ nyi, nyi ma aꞈ nyi ve yoˬ k'oˆ ve le. Daˍviˆ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ Eˇlaˍbaˆ taˍ leh teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aˇ mvuh ve awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve aꞈ nyi leh, oˇ chi ve yoˬ hehˉ tehꞈ Saˍmuˍeˍlaˆ dawˇ caˇ. Awˬ htaꞈ hpawˇ taˇ nyi ngaˬ lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ maˇ nyi mehˍ. Awˬ htaꞈ hpawˇ Sawˉluꞈ kaꞈ nyi aˉ ve yawˇ awˬ hk'aw maˇ daꞈ law. Chi pa taw ngaˬ nyi ma aꞈ nyi ve mehˍ tehꞈ ve, ngaˬ leuˆ yuˬ ve chaw lehˬ Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ maˍ piˇ ve. Awˬ hk'aw hpawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ G'uiˬsha nyi ve. Chi pa taw awˬ hk'aw hpawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ k'oˆ ve chi, awˬ htaꞈ hpawˇ ve taˇ heꞈ maˇ heˆ. Nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve hk'e awˬ htaꞈ hpawˇ te tawˆ la ve tiˉ k'o yoˬ. Nyi ma hk'aw cawˬ a laˇ k'o awˬ htaꞈ hpawˇ te tawˆ la ve. Chi pa taw nyi ma hk'aw chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kuiˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha chaw nyi ma aꞈ nyi ve k'oˆ ve. K'o G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui k'o nyi ma hk'aw oˉ k'oˍ g'a pui ve k'oˆ ve. K'o nyi ma hk'aw k'oˆ ve oˇ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, ha k'aˉ ve, yonˍ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve chi teˇ hpaˍ k'oˆ yaꞈ, Chi ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh tawˆ la k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw tawˆ la k'o, oˇ ve chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui ca chehˇ ve co ha ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve awˬ htaꞈ pawˇ ceh awˬ guiˬ meuˇ shoˍ k'o, nawˬ awˬ htaꞈ pawˇ ceh hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ htaꞈ pawˇ ceh awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve maˇ heˆ, nyi ma hk'aw shoˍ ve k'oˆ leh awˬ hk'aw lo Roˉmaꞈ liꞈ 2:27, 28 awˬ hk'aw lo k'oˆ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi, bon taˇ caˍ jaˇ ve, bon te caˍ jaˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi shinˉ nyi teˇ nyi bon yehˬ leh bon yehˬ k'aw jaw hk'oˆ g'a mawˬ ve maˇ heˆ awˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ pa taw bon yehˬ k'ai leh bon lawˬ ve leh bon hkawˇ na ve leh bon kanˉ awˬ pon taˇ ve loˍ leh chiˇ aꞈ leh ga ve maˇ te leh maˇ hpehꞈ g'a te ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ te ve geh teˇ geh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve haꞈ pehnˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ piˇ, ha k'aˉ ve nyi ma kaꞈ hk'a biˇ cawˬ piˇ, venˇbaˆ hpehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ piˇ, hteˇ ve cawˇ ve leh ka tiꞈ yeˬ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ piˇ. Oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ cawˬ te leh awˬ hoꞈ ha ceh ca te k'o, awˬ to ceh bon yehˬ hk'aw mui a ve nyi ma k'o, chaw gaˬ oˇ gaˬ hpehꞈ chehˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Awˬ to ceh bon yehˬ hk'aw mui a leh nyi ma k'o hk'a leh awˬ baˬ awˬ k'aˆ to chehˇ ve k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve awˬ to chi awˬ suh kuˇ hpehꞈ ve vaˬ. Awˬ ha kuˇ maˇ chehˇ ve, nawˬ ve awˬ ha kuˇ bon yehˬ awˬ baˬ tawˆ leh nawˬ taˇ pyawˬ te kuiˬ k'ai-oˬ ve a. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ, co ha awˬ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw laˬ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ hpehꞈ tawˆ la piˇ ve mawˬ g'a piˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'o nyi ma leh co ha awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˬ maˇ g'a g'a yuˬ maˇ g'a g'a ve awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Haꞈ pehnˇ ve, ha k'aˉ ve, venˇbaˆ hpehˇ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, yonˍ ve leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ hpaˍ te chehˇ k'o, ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ kaꞈ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ heˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve pa taw, chi ve awˬ pon ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui-a veuˬ. Co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, chi teˇ shiˉ kaꞈ shinˉ nyi ve mvuhˇ shawˉ naꞈ yawˇ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ htaꞈ hpawˇ mawˬ g'a ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ ceh maˇ heˆ leh, nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ yonˍ ve dawˇ law ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'aw lo te biˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ g'a kaˇ ve hk'e, mvuhˇ htiˇ la leh ngaˬ hui teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ hpaˍ g'a te k'ai kuiˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ ve, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, chaw moˍ lonˉ hpawnˬ hpoˆ bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ bon lawˬ ve, yehˬ k'a bon lawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ pawˇ naꞈ leh bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi ma oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le, bon lawˬ kuiˬ lo k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ na g'a, na heuˆ na g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh g'a leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca g'a ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw g'a maˍ g'a hpehꞈ tuˬ yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ piˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ma k'awˇ ma bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ, chiˇ mvuh chehˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ biˇ la ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ, nyi ma dawˇ sha tcuh laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw daꞈ ve awˬ bon biˇ ve teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. Neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te biˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve hk'a shuˍ, naˬ chehˇ ve chaw kaꞈ na-e la ve, dawˇ haˍ ve chaw kaꞈ dawˇ sha la ve, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ bon uiˍ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. suhˍ hawˬ leuˉ ngaˬ awˬ bon jaˇ ceuˬ meuˬ lawˬ. Yawˇ gu ve awˬ pon htaˇ, maˇ shehˍ ve ngaˬ ve kawˇ chi biˇ sheˍ chehˇ. Tcuh jawˇmawˇ ve a g'uiˬ ha, lawˬ hk'oˆ hk'aw ngaˬ g'a k'ai htawˇ, suh ve htaˇ lehˬ ngaˬ maˇ k'awꞈ, yawˇ ngaˬ htaˇ chi k'ai chehˇ ve, yawˇ cuˇ hpehꞈ leh geh teˇ hpaˍ, yawˇ ngaˬ htaˇ chi k'ai chehˇ ve, ngaˬ teˇ ceuˬ awˬ nyi hk'a peu-eˬ, yawˇ yehˬ hk'aw co co g'a chehˇ. Caˇ paˍ g'uiˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ awˬ bon jaˇ ceuˬ meuˬ lawˬ. Yawˇ gu ve awˬ pon htaˇ, maˇ shehˍ ve ngaˬ ve kawˇ chi biˇ sheˍ chehˇ. Caˇ paˍ g'uiˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ awˬ bon jaˇ ceuˬ meuˬ lawˬ. Yawˇ gu ve awˬ pon htaˇ, maˇ shehˍ ve ngaˬ ve kawˇ chi biˇ